Jadi Nabi neupeugah, cara gata tacinta lôn ngon cinta keu lôn meucinta Allah, nyang peurtama, tamai lé gata ubena sunnah lôn. Ubena nyang lôn peubuet, nyang lôn peugah beuna bak buet gata mandum. Nyang phôn. Nyang keudua, beurôh gata ureuëng seutôt lôn. Peue makna seutôt? Itanyoe kon seutôt ngon haba, seutôt ngon buet. Tapi ngat na buet payah tapeugah ilée, sabab meunyoe hana tapeugah, hana taturi nyang tabuet. Le buet nyang tapeubuet mulai ngon tapeugah. Ha, ittabi' tariqatahu, ikutilah langkah Rasulullah, artinya udeb Nabi. Kehidupan Rasulullah pakriban, karena meunan geuyue lam Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Geuyue meuteuladan ngon Nabi. Óh lheueh nyan, hai Umar, tacinta lé gata nyang lôn cintai lôn. Ci peuriksa ideh. Toh-toh nyang geucinta lé Nabi. Nyang paleng geucinta lé Nabi adalah ileumèe agama. Nabi paleng benci dengan kebodohan. Nabi paleng neusukai adalah ilmu. Itanyoe tapeugah umat Nabi Muhammad, tapeugah itanyoe sayang keu Allah, sayang keu Nabi. Tapeugah itanyoe taikot Nabi, tajak beuet na jeumot. Oh, jeumot geutanyoe. Lakoe tanyoe na jeumot. Óh lheueh nyan jeumot tanyoe, jeumot abu aneuk miet. Ya aneuk tanyoe tajak beuet. Nyan bak droe teuh mandum taci timang-timang inoe. Ha, nyan tajaweueb keudroe, dumpeue keudroe, tanyong keudroe, jaweueb keudroe. Hana tanyong-tanyong gob. Óh lheueh nyan tabenci lé gata nyang lôn benci, Nabi peugah. Itanyoe dalam donya nyoe, beurôh tanyoe ureuëng benci nyang neubenci lé Nabi. Bék tabenci nyang Nabi neugaséh. Nyang toh nyang paleng neubenci lé Nabi? Bangai. Hana ileumèe agama nyang paleng beu keu Rasulullah. Pakon? Ngon hana ileumèe, Nabi neukheun. Pakon Nabi neubenci keubodohan? Al-jahlu ra'sul kabisah. Dasar ureuëng salah buet dalam donya, salah buet, salah tutoe, salah keusimpulan dalam kehidupan karena tak ada ilmu agama. Óh lheueh nyan peurintah Nabi nyang seulanjutnya, meunyoe gata beutôi-beutôi tacinta lôn, wa walla ma walayati. Jaga olehmu yang aku jaga. Nyang Nabi uroe malam jameun teuh-mantong na droe neumeuseuleuah, neupeugah, neupeubuet, neupeugah, neupeubuet, neupeugah, neupeubuet. Toh buet nyan. Toh-toh buet nyan. Nyang uroe malam dalam pantauan Rasulullah. Ka abéh taturi deh. Hana abéh taturi lom, sitan taturi ka hana abéh. Ilée tapeugah taturi pula, mata bak droe keudroe dah hana abéh taturi. He. Di antara laén nyang na bak droe keudroe geutanyoe, nyang geuyue bak geutanyoe nyoe geuyue boh ceukeue ilée. Geuyue seumayang. Lam seumayang geutanyoe tapeugah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Meunyoe tapeukab, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin," tacok ngon dali lam Quran, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Meunyoe ka lheueh ka seumayang ka boh jakeuet. Ureuëng seumayang geuh han geutheun-theun jakeuet. Bahkan gobnyan akan geujok jakeuet-jakeuet sungai keudroe geuh. Arti zakat itu membersih. Zaki, bersih. Ha, han takeubah bak droe teuh. Lheueh tajok seudeukah wajéb, tajok seudeukah, jok seudeukah sunat. Lam Quran geupeusapat antara jakeuet deungon seumayang. Lheueh seumayang, jakeuet. Na ureuëng, gobnyan geuboh jakeuet han geutem seumayang. Oh, kon. Putra kon, kon lagée geuyue lé Allah. Nyan hawa kadang geuboh jakeuet nyan ngon ipeugah-peugah lé ureuëng. Ipeugah lé ureuëng memang nyan hana teulat-teulat geuboh jakeuet. Ha, dan geujok jakeuet nyan peue beutôi peue salah habéh hana teupeue cit. Lé ureuëng nyang geuseumayang, jakeuet geupeuteulat-teulat, nyan pih hampah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Udeb lôn, maté lôn, seumayang lôn, buet lôn, seumayang lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn. Hareuta lôn ka ata lôn. Soe po? Ata Allah. Nyan ata Allah Taala peue makna? Tanyoe berarti tapeutauhid Allah. Ka lheueh taseumayang, ha, ka trok watée boh jakeuet. Nyang pakriban taboh. Na hareuta di tanyoe geuboh jakeuet, nyang taboh nyan nyang toh. Peue taboh nyang paleng göt? ataupun taboh nyang paleng brôk. Adakala talawok brôk ngon gét. Adakala meujan-jan gét, meujan-jan brôk. Nyoe nyang ka tapeubuet-peubuet. Na ureuëng, na ureuëng lam donya nyoe, meunyoe teukeudi ureuëng jak u blang, sôk padi nyang paleng gét geutimang. Jakeuet pajan geuboh. Óh watée geutampo sôk manoe. Nyan mandum bak beutôi tauhid geutanyoe keupada Allah. Jadi mandum manusia, rahasia zakat nyang batin, tidak ada manusia yang tak sayang kepada harta. Tanyoe tilewat celeng ikeue teuh, bèk hana mangat tantang tanyoe ureuëng piléh-piléh péng, sikaleh tapeumeukleh péng teuh tatiek lam seudeukah. Akai ka iduek. Jadi meunoe hana mangat tantang tanyoe kan, tabukiek-bukiek dompet. Nah, tanya. Meuri keudeh kriet teuh. Ha, saban teuk meunoe nyang tacok nyan. Ha, ataupun meunoe. Ha, tacok jalan dompet teuh nyang roh tatiek jum teuh tanyoe ka malem. Tapi nyata nyang tacok nyan ka tateupat intan teuh hidup. Até talhok teukeunal seujaroe teuh. Ha, sang-sang nyan tok péng. Nyan mandum hai tupai gob. Nyang mupat pat? Até. Nyan bak droe teuh. Nyoe ilôn kon kukheun keudroe, teungoh kupeugah. Ha, kon kupeugah keudroe mantong, hai kupeugah keudroe ku. Ha, sabab sama-sama ié teuh teungoh tameupeuingat-peuingat droe teuh. Maka kenapa Allah memerintahkan kita untuk membayar zakat? Zakat itu adalah nilai iman. Kenapa? Karena dalam orang beriman, setelah dia beriman, berarti dia itu muslim. Dalam keadaan gobnyan muslim, ada perintah dari Tuhan yang dia imani tiada Tuhan kecuali Allah. Antara perintah Allah, lheueh seumayang boh, pakon ka boh jakeuet? Karena ilôn keumeutuhan ngon Allah. Nyoe beutingat até taboh jakeuet nyan geubri pahala. Taboh jakeuet fitrah nyan. Nah, teuka taboh jakeuet fitrah nyan beutingat teuh. Peue tayue keudroe ataupun tayue mé bak gob. Pakon geutanyoe taboh jakeuet? Karena nyan perintah Allah. Man pakon taboh nyang paleng gét? Allah Taala han geupeuidin bak geutanyoe tasayang keu harta. Nang ka jeuet geuyue boh peuleubeh. Ka han ék tapeuleubeh, bèk takureueng. Ha, boh lagèe geuyue. Karena ureuëng nyang cinta kepada dunia, Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Ureuëng cinta keu donya, nyan brôk keuhidupan, brôk peurangai. Ramé ureuëng putôh syedara gara-gara kriet. Ha. Watèe meurumpok ngon syedara geupeugah, "Neumeudoa lôn beumudah raseuki ngat na peue kubri keu droeneuh." Watèe ka mudah raseuki ka geupeugah keu ohé geumita. Ha, watèe trok syedara ka geupeugah meunoe, geupeugah meudéh. Gohlom iduek syedara bak geutanyoe, barô ineuk jak, barô trok. Tatanyong pajan ka trok neuh, nyoe keuban trok, inan han woe. Na droeneuh na? Jadi barô siat iduek jamé rumoh tanyoe ka tatanyong inan han woe. Nyan ramé nyan kon gob, adoe ma teuh. Adoe yah teuh. Geuneuk jak, geubeujak bak geutanyoe, puna ni, geujak saweue tanyoe. Ataupun na peue geuneuk peugah. Óh watèe ka geupeugah, gobnyan geujak bak geutanyoe, geujak meungadu hai. Hai geuneuk peukawen aneuk geuh meuseu. Ataupun geuneuk peuseuôn cucoe geuh. Adakala gobnyan na peue geuneuk peugah, geujak tanyong bak geutanyoe. Nyan tiep ka geujak, berarti na. Meunyo han tabi nyan inan kriet. Han salah geujak ureueng. Nyan na? Hana jeuet saôt na. Geubeudôh ureueng geujak bak geutanyoe. Alah hai adoe meutuwah, alah hai macut, alah hai pulan, alah hai pulen, ka geupeugah bak geutanyoe. Nyoe lôn jak bak gata na peue lôn nak peugah. Peue? Hai mungken ka gata teupeue silapeh ka gata teupeue, tapi nyoe lôn jak peugah keudroe lôn. Ilôn meunyo hana halangan sapeue geubri lé Allah tanggai pulan uroe pulen, nyang reuncana lôn na hajat lôn i rumoh, meunoe, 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 meunoe. Teuma pakiban meucut tatanyong-tanyong ataupun pakiban teuma ka nyang keu lôn jak bak gata, lôn jak peugah hai. Ha, tabantu lôn putra nyang na mudah. Nyan tiep ka geupeugah. Nyan ka geupeugah nyan ka tageugarang. Kaina latih. Ikanyan ureuëng seumayang, tanyoe ureuëng seumayang. Ikanyan geukheun inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, tanyoe pih nyan. Ha, sama doa ke? Ha. Tanyoe takheun wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa, ikanyan pih nyan geukheun. Berarti hati orang beriman itu satu. Ka geupeugah bak geutanyoe. Dudoe hai bèk hana mangat. Walaupun beu teuh. Ha, nyan meunurot ukuran iman teuh mandum. Ha, nyan ilôn kupeugah keu droe, keu droe ku ilôn kupeugah. Ha, sabab lôn ngon droeneuh saban. Droeneuh manusia, lôn manusia. Adakah kita mengelak daripada nyang geupeugah gobnyan? Ka tateupeue nyoe buet geupeubuet. Nyang seulayak jih igat nyan geupeureulèe bantuan bak geutanyoe dubnoe. Nyan tanyoe nyang kheun. Hai teuh, keuneuk peulaku pulan. Ha, geupeubuet geuh ubé geupeubuet keudroe, geuh hana geuharab bak geutanyoe. Geujak geujak peugah, keuheundak Allah Taala keu nyang trok rumoh tanyoe. Nyan hana keuheundak lé Allah Taala na trok. Nyan ka jeuet bèk tajak kheun, saat trok jamé-jamé thot. Ha, tang-tang keu tok cara aman ni. Ha, hana cara ni laén. Keupeue bak lôn sabe-sabe. Sebenarnya berterima kasihlah, Allah sedang menyelamatkan geutanyoe. Nyan geupeuduek ureuëng nyang susah-susah dalam udeb tanyoe, Allah Taala teungoh geucuba tanyoe. Allah Taala teungoh geutéh tanyoe, cit geubi lam saboh keuluwarga, na paih, na hana paih. Nyang saboh keuluwarga, na nyang susah, na nyang seunang. Ureuëng seunang geuyue bantu ureuëng susah, ureuëng susah geuyue meudoa keu ureuëng seunang. Ah watèe meutamah seunang gobnyan, jeuet geubantu ureuëng nyan lom. Ka lagèe nyan geucipta lé Allah Taala. Mandum keuluwarga na ata nyan. Baik keuluwarga droen ataupun keuluwarga lôn. Cit ka lheueh geususon lé Allah Taala lagèe nyan. Kiban cara tasikapi deh. Ka abéh geupeugah mandum. Nyang hai na harapan geuh. Ha, nyan geupeugah bak geutanyoe, geujak bak geutanyoe, göt keudeh geupeugah. Ha, peue nyang mudah ka geumé gobnyan nyang na mudah droe geuh. Peugah lé deh, "Oma hai, cekak hai, oma hai, teungku hai, oma hai, hai, mawa hai." Ha, kiban aku peugah hana kutu'oh peugah, pih hana neungieng malèe nyoe ujeuen tapi-tapi. Ha, ka pulan, ka pulin, ka takeumarang geutanyoe. Nyan tiep ka geupeugah na ata nyan bak geutanyoe. Kan geujak tebak-tebak, gobnyan geupeugah, andai kata bit hana sajan teuk, meunyoe taneuk peuna mungken tapeuna. Geutanyoe watèe tameudoa bak Allah Taala, tameulakèe, tapaksa Allah Taala kah? Neubri Allah keu lôn. Lheueh suboh tapeugah, gohlom trok luhô ka tapeugah lom. Ha, saat dia lapor. Barô sigoe dua goe ureuëng jak peugah bak geutanyoe, Allah Taala geudeungoe. Kiban cara geutanyoe tateurimong jamé, kiban cara tanyoe tasikapi ureuëng nyang peugah bak geutanyoe. Paling tidak, meunyoe ka beutôi hana, tameujanji ngon ureuëng nyan. Dan bèk tapeukeucewa geuh. Meunyoe untuk uroe nyoe, lam saát nyoe, ata nyan na kiban taneuk peugah hana, ata Tuhan. Ha, ata Allah Taala, cit na. Tapi meunyoe uroe nyoe neulakèe hai cupo, nyoe hana sajan lôn. Walaupun hana lagèe droen peugah, tapi nyoe lôn ci mita ilèe. Nyang ata nyan, insya Allah Taala, ilôn lôn bantu. Walaupun hana tapeugah padub tabantu, tetapi usahakan syedara meutuah, bèk roh tanyoe ureuëng peukeucewa umat Nabi Muhammad. Iharab bak geutanyoe, na iharab igoe watèe ka ipeugah. Iharab maksud kadang tabantu 500 ribèe. Watèe tajok tok 50 ribèe. Uku dub na ibi. Nyan meuthon Allah Taala han geupeutrok-peutrok lagèe hawa tanyoe. Hawa di tanyoe péng 5 juta geubri lé Allah Taala 15 ribèe ya. 5 juta peureulèe 15 ribèe geubri. Keuneuk lheueh buet meukeucewa ateueh peurasaan. Ka karu sabe keudroe-droe. Ka peugah meunoe, peugah meudeh, lé peurumoh peudaleh lakoe, lé lakoe peudaleh peurumoh. Sabab ka han seb lé. Barokon seb sabe. Beudôh lakoe peugah bak peurumoh. Nyoe lawét nyoe sit ka han that ka, meuseu teukeudi ka, meuseu ureuëng meukat. Nyoe lawét nyoe sit talagot. Ka le that lalée gata. Ka sibok ngon HP. Sit nyoe, nyang meudaleh sit lôn. Ha, nyoe kadang-kadang kan hana péng lé. Pat-pat lé kan meukawen saboh treuk. Ka lom. Ha. Jadi lé geutanyoe kan keuneuk buet karu peurasaan. Pakon karu peurasaan? Karena sebenarnya kita sedang mencintai yang tidak diizinkan Allah. Allah Taala beungéh keu geutanyoe tacinta keu donya, tacinta keu harta. Ha, nyan na teutrok ureuëng ijak-ijak peugah bak geutanyoe, tabantu ureuëng, pakon tabantu? Karena perintah Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," geuyue meubantu-bantu. Putra teuma tabantu? Hai tabantu putra nyang jeuet tabantu nyang peureulée gobnyan. Keupeue intang teuh nilai bantuan? Ka keumangat that gobnyan? Hai, hana mangat. Watée ureuëng gasien geumeulakée bak geutanyoe, nyan tieb ka geulakée gobnyan geuyakin na. Han tabi, geubeudôh gobnyan geujak cok péng simpan pinjam soe desya. Hai desya droe jih jak cok, kali jak bak geutanyoe hana tajok. Ikheun lé ureuëng, keupeue neujak cok péng nyan, nyan kon desya, ka lheueh kulakée bak si jih. Hai bi, meudaleh geutanyoe. Nyan teungoh uroe kiamat geulapor, ka inoe tok geupeugah, tapi trok uroe kiamat geupeugah. Geutanyoe lé Allah Taala, keupeue kajak cok ata nyan, ka han kubi cok ilôn, nyan ata nyan ka hareuem, ka lheueh kucok ya Allah Taala, ka lheueh kujak bak si jih bak hamba droeneuh. Kupike ibi, padahai ka tan, nyang toh si jih nyan geupeugah. Ka geuhôi geutanyoe ya Allah. Meunyo hana, meunyo bin hana ilakée lé ureuëng. Meunyo bin hana, beutôi hana ilakée lé ureuëng. Ijak jak peugah bak geutanyoe, hai neujak u rumoh lôn beuh. Idroen bèk neujok sapeue. Doa mantong bak droen, neujak mantong bak lôn. Kana ureuëng geujak bak geutanyoe mantong geupeugah. Ilôn na jak keunoe. Ureuëng jak-jak keunoe. Ha, geujak geupeugah meuteumé teungoh hana sapeue na sajan. Teubiet-biet teungoh hana memang. Ha, geujak ureuëng geupeugah. Nyan hana geulakée péng. Tapi meunyo teungoh hana péng sajan geupeugah, "Abiya, Nabi kumutang péng 200 ribèe." Ha, hana breueh rumoh. Nyan meunyo tapeugah hana, fitnah. Sulet keudeh. Man lheueh tajok hana geubayeue. Nyan keuh jeuet bèk tapeu-utang. Ha. Ha, lheueh geubi hana geubayeue, itanyoe pih ka that jai tamutang bak Allah tan tabayeue ka. Nikmat nyang ka geujok lé Allah Taala ka abéh tasyukur. Hana cit. Nyan geubri lagèe nyan lé Allah Taala supaya ngat na perbandingan bagi geutanyoe dan sesuatu yang dapat menyakiti geutanyoe, meunyo tasaba, tanyoe tateurimong nyang bahwa lagèe nyoe nyang sebenarnya nyang hak tanyoe teurimong, ata nyan jeuet keu amphon dong. Ha, jadi inti jih, putra inti jih, lé ureuëng nyang boh jakeuet, meunyoe teungoh geupeugah bah jakeuet, seumayang ka lheueh geupeugah likot. Pakon taseumayang? Karena perintah Allah geuyue seumayang. Keupeue taseumayang? Karena perintah iman teuh. Karena perintah dalam Islam. Meunyoe tanyoe meuiman berarti ureuëng Islam. Di antara rukun Islam adalah sembahyang. Di antara rukun Islam adalah boh jakeuet. Mandum pakon geuyue boh jakeuet? Geuneuk suet lé Allah Taala cinta donya. Hen, geusuet cinta donya. Nyan keuh jeuet Abu Bakar peue geupeugah. Watèe Abu Bakar ka geumeuseudeukah ubena hareuta hana tinggai lé sapeue bak sajan geuh, nyang na tinggai pakaian nyang na bak badan, Nabi neukheun, "Hai Abu Bakar, pakri teuma droe hana sapeue na lé, pakri teuma droe nyoe hana lé hareuta neuh?" Geujaweueb, "Lôn uroe nyoe manusia paleng kaya." "Pakon droen peugah droen paleng kaya?" "Karena bak lôn uroe nyoe, ya Rasulullah, lôn uroe nyoe kekayaan lôn adalah Allah dan Rasul-Nya. Aku tidak akan pernah miskin selama-lamanya." Pakon gasien geutanyoe uroe nyoe? Karena itanyoe roh tajak peukaya droe ngon ata sifeuet jih gasien. Itanyoe tapike ngon le hareuta kaya. Meunyoe ngon le hareuta kaya, meuteungoh teuh taéh malam. Moh kana. Nyan tamita péng uroe-uroe malam, uroe-uroe malam, uroe-uroe malam, ka na péng. Hana hi tanyoe hana péng, meunyoe teukeudi hana méuh bak jaroe. Han hi ju. Ha, baru meuhi kaya, adak mimit that hi. Ha, thok ju ilèe siat ngat hi meudoh. Ha, ha. Ha. Ha, nyan ma, puna ni. Thok kok kok. Hanya bèk kaya mayang ngon Ayub nyan hai. Ika harus po tugaih ku ikat keuinan. Nyang patah balèe rhot ulèe keundreung. Ayo peuteuk-peuteuk tameh balèe. Candre geutanyoe. Jadi, ah watèe lé geutanyoe ka na kaya, ka na hareuta teuk, seunang nyan gohlom. Lheueh na méuh ka susah hana meupat ubah. Lheueh tabloe méuh ubé-bé raya dudoe teuneuk thok ka han teujeuet. Igob ieu, lhèe pue-pue ieu keurôi. Ha, sang-sang nyang ka itanda meuh bak jaroe tanyoe. Ka jantungan di tanyoe. Nyoe peue nyoe, rampok kon treuk. Nah. Susah teuh. Nyan ti malam hana teupat meukeubah pih. Na ancien dua neuk. Sineuk-neuk diroh ôk teuh ulèe. Hana teuong saboh. Alasan macam-macam sajan teuh. Itanyoe ureueng taharab seunang bak donya, taharab kaya bahagia ngon harta donya, nyan hana bahagia. Pakon hana bahagia? Karena kebahagiaan itu di saat kamu itu telah tahu, telah kamu mengerti, yang kebahagiaan yang engkau ingini itu adalah pemberian Allah. Bèk keubah harta, bèk keubah donya lam até. Nyan adak hi tanyoe ureueng susah, tapi tanyoe seunang. Ingieng lé ureueng tanyoe ureueng susah, nyang keubeh buet tanyoe seunang teuh. Ah, watèe trok syedara, ijak syedara u rumoh. Hai kalai tanyoe, na ancien, na nyoe, na jih, na meunoe, na meudeh. Ék mungken tanyoe tajak peugah, "Hai syedara meutuwah, memang na meuh bak jaroe ku, tapi nyoe kon meuh droe ku, ata ku gala." Nyai tanyoe meunan tapeugah. Arti jih, meunyoe memang tanyoe tameuseunang bak tanyoe, han seunang. Han seunang. Le teungku, ureueng bubé raya rumoh geuh. Rumoh geuh bubé raya, keramik geumeuhai, kasô geumeuhai, gorden geulagak, AC geuna, lam kama geumangat bèe, teungeut ileukek moh sampéng peumanok. Geuikat ayôn idéh sampéng peumanok. Nyang keu lam ayôn nyan, ya ayôn talop plastik nyan. Ha, nyan inan geumayô-ayôn keudroe, geuna bak jambèe sibak, bak plam sibak, ka geuikat inan. Meunyoe teukeudi teungeut gata ayôn nyan, keupeue-keupeue rumoh raya that. Tanyong lé ureueng peugah hana éh keudéh u dalam, mangat inan. Artinya, geutanyoe nyoe ka dirampas kebahagiaan geutanyoe lé ata nyang geutanyoe miliki. Nyan soe salah? Salah droe teuh. Maka jih geupeugah, cara lé geutanyoe ngat bahagia, ngat seunang jiwa geutanyoe, maka tauhidkanlah Allah dalam setiap kesempatan. Dikarenakan mandum makhluk geupeugah, até makhluk, hana makhluk nyang hana condrong kepada harta. Pajan makhluk nyan baru hana condrong lé keu harta? Watèe makhluk nyan jih nyang na dipeuna dalam udép peurintah Allah Taala. Hana ureueng nyang hana peureulèe keu péng. Pakon ureueng mandum peureulèe keu péng? Karena dengan péng nyan bisa membeli segala-galanya. Trok hot deungon péng. Ngon péng, geutanyoe mudah kehidupan dunia. Jeuet tayue jak ureueng keunoe, tayue jak ureueng keudeh, tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, lé ureueng nyan pih ureueng hana sapeue na. Berarti tapeugah haba, tapeugah haba tanyoe kan tapeugah haba ngon ureueng. Tapeugah haba lé geutanyoe dengan harga diri, ka tahargakan droe. Nyan 'oh watèe gasien treuk na sapeue ko. Naudzubillah min dzalik. Nah, jadi tujuan fungsi geuyue boh jakeuet supaya lé geutanyoe bèk jeuhet peurangai dalam até, bèk roh geutanyoe ureueng teumike, sabe-sabe keu harta. Supaya geucuba lé Allah. Pakon Allah Taala geuyue boh jakeuet? Geuneuk cuba manusia ngon gara-gara geuyue peuteubiet jakeuet harta, adakah benar yang dia katakan itu dengan mulutnya sesuai dengan perbuatannya? Ék tatem peubuet lé geutanyoe lagèe nyang ka tapeugah, lagèe suroh Allah Taala, ék tatem keureuja. Allah Taala geuyue boh jakeuet bak geutanyoe. Tanyoe tapeugah tameuiman ngon Allah. 'Oh watèe geuyue boh jakeuet na tamita masalah tanyoe ngon agama Allah Taala? Hana. Meunyoe hana, berarti sesuai zahiriyahmu dengan batiniyah. Artinya, apa yang engkau ucapkan itu bisa kamu nampakkan dengan perbuatanmu. Artinya, lidah gata ka diucap dua kalimah syahadat. Karena bri zakeuet salah saboh buet nyang geuyue lé Allah bagi ureueng-ureueng nyang ka geumucap dua kalimah syahadat. Tujuan boh jakeuet keupeue? Untuk menghasilkan kekuatan iman, yang kekuatan iman antara laén geuboh nilai lé Allah deungon cara taboh jakeuet. Nyan geutanyoe nyang na harta. Makin sempurna jakeuet tanyoe boh, makin sempurna nilai iman geutanyoe nyang geunilai lé Allah melalui membayar zakat. Nyan, ka. Sebab itulah adalah manusia itu terbahagi atas tiga bahagi. Ureuëng dalam dunia nyoe geubagi lhée boh macam. Na lhée boh keulompok. Adalah mereka itu yang benar di dalam tauhid mereka itu dan menyempurnakan mereka itu barang yang diwajibkan akan dia oleh Allah. Yang dijanjikan akan mereka itu dan mentasarufkan mereka itu, yakni membelanjakan harta yang ada pada mereka itu pada tempat-tempat yang geuyue beulanja lé Allah. Manusia lam dunia nyoe na lhée macam. Nyang phon lé gobnyan le geubri harta lé Allah, harta nyang gobnyan rumpok geutem peuguna bak tempat-tempat nyang geuyue peuguna lé Allah. Geupakée harta gobnyan untuk geubeulanja, membelanjakan mereka itu akan segala harta yang mereka dapati di dunia, maka tiada menaruh mereka itu 1 dinar pun, dan tiada menaruh mereka itu 1 dirham pun di dalam hatinya. Dan karena inilah adalah Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu memberikan ia akan segala hartanya kepada Rasulullah. Ya, dah peugah. Jadi meunyoe beutôi teuh, kana takheun, "Lillahi rabbil alamin." Udeb lôn, maté lôn, nyawöng lôn, harta lôn, putra nyang na bak lôn, nyan kon ata lôn, ata Allah dan ata Rasulullah. Allah geupeurintahkan bak Nabi, Nabi geupeugah bak geutanyoe. Tanyoe cara tajok keu Allah Taala, tajok keu Nabi. Man Nabi uroe nyoe hana lé putra. Tajok lé geutanyoe bak ata nyang geuyue jok lé Nabi. Nyan ék ngon han ék bak até droe teuh. Até geukheun bak até nyan bak iman. Tapi meunyoe geutanyoe le that tamalasan kan, nyan geutanyoe le that masalah lam donya nyoe. Tapeugah masalah ngon Allah, Allah Taala geupeugah masalah ngon geutanyoe. Ha, karena janji kalian na, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Barang kasoe mantong nyang plueng-plueng bak aturan Allah, maka ureuëng nyan akan geubalah dengan kesusahan. Lé Abu Bakar nyoe lagée geupeugah, nang kajeuet Abu Bakar nan-nan geuh Abu Bakar Siddiq. Mai tanyoe na soe lakab. Ha, lawan Siddiq kah? Kadzib. Ha, jameun bak masa Rasulullah na dua droe ureuëng, sidroe Siddiq, sidroe Kadzib. Meunyoe Siddiq Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq. Nyang Kadzib soe? Musailamah. Musailamah Kadzab. Musailamah Kadzab nyan awak karang-karang Quran. Ha, nyan jih asai ka treun ayat ka ilawan Quran. Asai ka treun ayat jih ka ipeugét pantôn. Untuk ditandingi Al-Qur'an, sehingga dia dinamakan dengan kadzab. Dasar kadzab pakon? Pakon geutanyoe sampai geukheun ureuëng sulet lam agama? Nyang sulet nyan peureulée bacut-bacut. Seumayang hana khusyuk. Aneuk yatim ikeue mata deuk-deuk droe. Ureuëng gasien ikeue geutanyoe. Ha, meutapakoe tan. Nyang geukheun pakoe ureuëng gasien, geutanyoe tajok keubutuhan gobnyan kon keumauan geuh. Meunyoe lé ureuëng gasien ni gobnyan puna ni, hana geuteurimong ni gobnyan lagée peumbahagian Allah Taala. Udeb lam donya nyoe geuyue meubantu-bantu, geuyue meusayang-sayang. Tapi na lé ureuëng gasien ni gobnyan geumeulakée bak geutanyoe. Geutanyoe kan kana teutat pih. Kadang-kadang fitnah gobnyan ngon geutanyoe. Teuma hina geutanyoe. Geumeulakée untuk peutrok, nyan geubri jok. Nyan teuka lawan. Untuk geupoya-poya, hai gobnyan meunoe. Geutanyoe silap selalu tathok. Gobnyan ka lakée péng bak geutanyoe keuneuk bloe silap singklot. Nyang teungoh musém ujeuen nibak geujak. Nyang teungoh meukilah keuneuk ka peugah lom bak geutanyoe ka rubah geuh. Ha, bak geusok silop salah. Nyan meunyo lagée nyan hana geuyue. Artinya geuyue bantu kebutuhan untuk pangkai keuibadat. Tapi meunyo gobnyan geulakée bantuan untuk berfoya-foya, geuneuk jak peuleumah gobnyan kana geuh, nyan hana geubri. Bék ilée keu gobnyan keudroe dah geubri peuleumah. Nyoe bék salah. Maka susah tapeugah haba ngon ureuëng hana iéleumé. Artinya, ureuëng nyang hana mengerti dengan agama Allah. Ha, memang manusia gaya jinggu. Ha, 1000 agoe tabi, sigoe hana tabi, nyang deuh nyang hana tabi. Ya Allah Taala 1000 agoe hana tabi, nyang tabi si, nyang deuh ata tabi. Nyan ban ya Allah. Ka lheueh tapeubuet desya kok jai, tapeubuet ibadat, nyan ubena desya tanyoe geupeuamphon lé Allah. Lé manusia hana uroe. Ha, hana uroe nyang hana tabantu. Sigoe ijak, kon le that ilakée. Nyan peugah. Ureueng ka ilakèe neubi péng 5 juta. Hana sajan ka tamita. Deudai lakèe péng 50 ribèe. Memang beutôi hana sajan teuh. Nyan ata ureueng peugah. Até imutang 5 juta ureueng nyan. Na tajok hai peugah pakon. Nyan ipeugah droe keunoe kumutang péng bak ureueng jih, bak si jih. Padub ka lakèe mutang 5 juta na ibi. Na. Ha, hai peugah, pakon. Meunyoe teukeudi peugah, kabi keu lôn ladôm. Meunyoe dum na ibi kabi keu lôn ladôm. Meuhana teupeugah. Nyang deuh ata 50 ribèe nyoe ya ipeugah-peugah. Begitulah manusia. Karena manusia itu menilai yang baik-baiknya sahaja. Sedangkan yang jeuet keu brat mata, yang brat perasaan, nyan hai peugah. Ha, hai peugah. Ha, hai peugah, hai bela. Yang deuh adalah nyang jak peuleumah bak ureueng kecewa. Tujoh goe tabi, sigoe hana tajok. Nyan kriet geutanyoe bak ma teukoe peugah. Ha, nyang ka tajok-jok beureukoh nyan, nyan ata hana ithèe. Ha, berarti nyan ata lam lumpoe. Mai tanyoe na geuyue ingat kebaikan nyan, han geubi ingat. Berilah kebaikan kepada orang lain, jangan engkau ingat-ingat kebaikan itu. Sabab meunyoe taingat nyan harôh tapeubuet lé. Kebajikan dan kejahatan. Jangan engkau ingat kebaikanmu kepada orang lain, tapi ingat olehmu, kamu pernah berbuat jahat kepada orang lain. Geuyue ingat, salah tanyoe saboh geuyue ingat. Pakon, ngat roh tatobat, talakèe meu'ah bak Allah. Ha. Nyan meunan nyang geutuntun tanyoe dalam Islam. Nyan nyang phôn. Manusia nyang keudua, karena lé Abu Bakar, karena lagèe nyan lé Abu Bakar, igayem beutôi lagèe geupeugah, lagèe lam ata lam na lam seumayang. Gayem nyang taneuk peugah akhlak seumayang beutôi, beuna taseumayang sabe-sabe ju. Beuleu tanyoe taseumayang sunat. Le taseumayang wajéb takada, seumayang nyang tinggai-tinggai ulèe taseumayang sunat. Ngon le taseumayang, le tabaca doa iftitah. Trép-trép ata nyang tabaca ngon babah nyan trok keudéh dalam até, insya Allah. Ha, bèk ba-ba teuh. Ha, hai buet tapi tan. Hana buet laén teuh. Ha, buet ala kadar bèk ôk di rumoh sagai, tamagun. Ha, dah tamagun bacut hai na tajak bak ureueng nyoe, tajak bak ureueng jih siat. Ha, ma nyang laén daripada watèe tajak-jak nyan, na i rumoh. Nyang tajak pabéh watèe nyan keu taduek, kon tateurimong jamé pih. Meunyoe tateurimong jamé ka jeuet. Ha, na buet nyang geuyue dalam agama. Ha, bèk tatanyong di bak jamé, na hak neuwoe lôn peunak seumayang sunat. Nyoe ka jeuet na woe lôn ka trok seumayang duha tu. Ha, peunak meuratéb-meuratéb siat. Nyan kon malaikat geukhem, jén-jén geukhem. Ha, ka pungo dara nyoe. Ha? Memuliakan tamu itu, membahagiakan tamu, kadang nyan teungoh seunang keu bak geutanyoe. Nyan teungoh geuduek teunang, teungoh geuceurita bak geutanyoe, dah hai tadeungoe, payah tadeungoe sit. Ha, payah tapura-pura seumeungeue. Ha. Ha. Jadi, nyan geuh nyan, kon geumupat. Nyan teungoh geupeugah, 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 geupeugah maksud droe geuh. Ha, hana geupeugah po nyoe, hana geupeugah po jih. Geujak peudeungoe tanyan bak geutanyoe. Geujak duek-duek bak geutanyoe. Ha. Selama hana mengundang dosa kepada Allah, geuyue deungoe tanyan. Ha, hai seumayang jamaah, jeuet hana taseumayang jamaah, geutanyoe deungon tapeumulia jamé. Dan bèk tajak undang ureueng ngat pre seumayang jamaah. Ha, jadi bèk salah-salah, ha. Ha. Ka, eh? Ka. "Apa yang engkau tinggalkan bagi ahlimu?" kata Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, nyoe droe ka neujok mandum putra teuma neukeubah keu keuluwarga neuh." Maka jawabnya, "Hamba tinggalkan baginya Allah dan Rasul-Nya." Hai, nan teupeu hareuta pusaka Abu Bakar. Até geutanyong lé Nabi, ka abéh geujok mandum keu agama, ubena hareuta. Bèk na pike 15 ribèe péng Abu Bakar. Nyan siteungoh tanoh Madinah ata nyan. Abu Bakar hana soe ceurita agaknya ureueng kaya, karena agaknya memang ureueng na péng dah hana leumah kaya geuh. Talakèe keu biju. Nyan ureueng meukat-meukat, ha. Di antara barang nyang geumeukat-meukat lé ureueng jameun, ata Siti Khadijah nyang brat meugah. Ha. Di antara ureueng kaya nyang na di Meukah, Abu Bakar. Nyan rata rumoh ureueng na unta geuh lhèe boh sapo. Padub yum unta pun 5 juta. Kon, yum unta nyang raya ubeuet. Yum ni. 45 juta unta tu. Maka tambah rumoh. Ya Abu Bakar nyang atika geumeungon ngon Nabi, Nabi ka neudakwah, Abu Bakar ka neumeuiman. Ya Abu Bakar mengganggu. Ka trok ureueng gampông jih, "Ho na Abu Bakar, ha, nyoe lôn di luwa, putra na, lôn keuneuk peugah, aneuk keulidé jih ka céh beuh." Ha, óh lheueh ka trok ureueng jih ka jipeugah, unta jih ka ulu beuh. Ha, óh lheueh ka jipeugah nyoe unta jih na ureueng lakée bloe. Hana geureumpok. Aman. Watée treun ayat, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fa yaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin, wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Ka lheueh treun-treun ayat nyan dum. Ya Abu Bakar geucok keusimpulan. Dia meureumpok ngon Rasulullah, geucok ubé na harta, nyang tinggai bit-bit pakaian bak badan. Nyan nyang na bak badan gurée nyan nyang tinggai. "Ya Rasulullah, demi Allah dan Rasul-Nya, aku serahkan ini semuanya kepadamu, ya Rasulullah. Silahkan engkau gunakan kepada agama yang membutuhkan. Lôn hana kutuho jok. Lôn hana lôn tuho jok, wahai Rasulullah. Takot-takot meunyoe lôn jok salah, droen leubeh neutuho." Geutanyong lé Rasulullah, "Nyoe ka abéh neujok mandum?" "Ka." "Teuma peue tinggai keu keuluwarga neuh?" "Lôn kukeubah keu keuluwarga Allah ngon Rasul." Geutanyong, nyan teumaté ureueng nyan peue na geukeubah pusaka. Ka meunan geutanyong. Ya Abu Bakar até geutanyong lé Rasulullah, "Man peue na keubah pusaka keu aneuk miet?" "Droen ngon Allah kukeubah. Meunyoe kukeubah droen ngon Allah Taala, han gadôh-gadôh. Meunyoe kukeubah peue nyang na, peue-peue nyang na gadôh." Nyan keuh jeuet Siti Aisyah dan keluarga-keluarga yang lain, dia faham dah. Teugeutanyong lé Siti Aisyah, "Ma ayah miet meuninggai droen, peue na keubah keu lôn?" "Allah." Nyan Allah nyan takah. Hôi kaba-kaba keuh. Geutanyoe ék na. Meutateu'oh, tameunyoe baru tadeungoe nyoe. Hana tateu'oh bayang pih. Maka geutanyoe bacut-bacut. Taci biasakan diri. Nyan ata nyan kan, nyang ék amalkan ata nyan, nyan ureueng awai-awai, gurée-gurée tanyoe. Ulama-ulama nyan ék, hana geupike teupeu gét. Nyang geumita ju péng, nyang uroe-uroe malam geumita péng, péng nyang kana nyan, geujok ju awai mungken. Geupeubloe tanoh blang, geupeubloe nyoe, geupeubloe jih. Keupeue geupeubloe? Dayah ubak lé. Na ureueng triem, ureueng triem geukoh, na bau, bau geukoh. Keupeue? Keu agama. Dan ata nyan na geupeubuet lé Abuya jameun. Abuya ka aneuk agam meusaboh meusimeter tanoh hana geukeubah. Nyang na geubi pusaka lé Abuya ka aneuk inong, na geubi rumoh saboh-saboh. Artinya rumoh sederhana. Ka aneuk inong na neujok, ka aneuk agam geujok lé Abuya surah Waqiah. Harta aneuk tarikat geubi. Ijazah surah Waqiah. Meunyoe teukeudi kah peureulée beurangkapeue lam donya nyoe, nyoe baca. Nyan ban geupeugah bak aneuk. Na aneuk Abuya nyang tangieng udeb gaséh. Walaupun gobnyan hana geumita, nyang hana geumita kaya tina keudroe. Meurumpok ngon ureueng jih jok pulan, meurumpok ngon ureueng jih jok pulen. Ha, peue ureueng nyan? Meuitanyoe pih aneuk maya hana mau tahu deh. Na ti ureueng jok. Ureueng nyan. Ha. Hai nyoe hai. Ha. Geubri lé ureueng 'oh watée geujok lé Allah Taala watée hana talakée. Nyoe talakée han geujok-jok. Sabab até talakée nyan gohlom teuntée peureulée. Tapi até ka bi peureulée, teuka trok. Contoh tapeugah. Nyang tanyoe lampôh likot nyan nyang reuncana keu komplek putri, kok tre ka tapeugah. Beureuji-beureuji ka tapeugah. Ureueng ka nyang trok geutanyoe. Leubeh-leubeh ureueng nyang sagoe geutanyoe inoe. Pajan teuma biar neuteurimong inong. Ha. Nyoe sinong sang gét bèk jak-jak woe lé. Imeudagang ju keudeh inoe. Hana teumpat, hana teumpat peugah. Ka lheueh taci cuba lakée, ka lheueh taci cuba peugah-peugah, hana soe peutaba-peutaba. Tapi 'oh watée dudoe ka bit nyoe hi peureulée. Ha, hana talakée, hana sapeue geujak gak peutaba. Watée ka geujak peutaba nyan, tanyoe péng tan sajan teuh. Cit hana péng, boh pane péng. Ha, lheueh uroe raya geujak peutaba tanyan, ka abéh péng tabloe bajée awak nyoe. Ha, meucaram rah hana ngon jok. Uroe jok caram taneuh, trok ureueng dari Peureulak. Geumé péng meujuta. Nyang keu nyan keu cara. Ha, lam masa-masa uroe raya nyan, dudoe trok ureueng. Keunoe dayah meutaturi kah hana. Ha, hai hana taturi meunoe hantom meurumpok. Lagèe geungieng lôn bak api. Ha, geujak hana geupeugah-peugah, geuseutôt dayah, geutanyong-tanyong bak ureueng. Trok keunoe, hana peugah sapeue, poh 3 malam, hai na geudeungoe-deungoe lagèe nyan lôn peukra-peukra awak nyoe. Ha, lôn tanyong, "Toh na mutang, toh na péng nyang na keubah-keubah péng, utang dah." Ha, ngat tajok yum tanoh tadi. Ha, tajok yum beutôi-beutôi teupo. Meusidroe na péng. Ingat geudeungoe keudroe geuduek meuklèh. Leupah iwoe ureueng geukheun. Nyoe ata Biya peugah bunoe. Peue? Ha, Biya lakèe mutang péng bak ureueng nyoe. Oh, nyoe. Peue Biya péng? Reuncana lôn neuk jok yum tanoh bacut-bacut teupo. Ha. Até na teungoh tabayeue. Oh, meunoe Biya. Meunyo lagèe nyan neupeugah bak lôn na péng. Ilôn hana meuturi, nyang beutôi-beutôi hana meuturi. Nyan keu malam uroe raya nyan meurumpok ngon lôn. Geulakèe nomor kini. Hana lôn jok. Teungoh geutelepon. Hana Biya kirém gohlom. Ôn treuk bang lôn kirém beuh. Hai lôn teungoh lôn timang-timang. Tengok taturi hana, sapeue hana. Teungoh ka geubalek keu depan teucah geutelepon lom. Nyoe Biya lôn ka bak bank. Neukirém nomor rekening. Nyoe teuma bang na péng sajan. Na péng bak lôn Biya, meunyo 100 neulakèe jeuet lôn jok. Ha, tapi meunyo neulakèe leubeh bak nyan, ha, péng kidée geupeugah. Meunyo tanyoe hana lôn pakèk, neupakèk ju. Mangko itanti bagi mambang, nyoe tanyoe udeb, na udeb-udeb maté. Nyoe buet lam donya ilôn keumutang bak droeneuh. Ko itanti pajan tapeugah, ka lheueh geutuléh lé malaikat. Masalah donya, donya tapeuglah. Soe awai meuninggai dua, teubeutôi uroe kiamat ka glah. Tapi geupeutang. Nyang taneuk peugah nyan ata nyan, na, ka hana teulakèe. Sapeue hana, ha, geukirém ju meucak. Kuitanti tan sapeue tan. Oh, watèe ka lheueh trok péng, ka lôn ngieng nyoe trok péng, lôn tanyong lom. Hai bang nyoe bit ilèe. Ha, bèk treuk lheueh kujok ka trok neulakèe pulang kupeugah. Hana Biya neupakèk ju. Tiga nyang geujak keunoe bak geutanyoe geujak meusyahara. Ha, hai lawét nyoe meuteulewat-lewat geujak Medan teuka beulanja geupiôh siat. Lagèe malam jih geujak bak keuluwarga gohlom geupiôh siat. Ha. Gobnyan ureueng-ureueng Aceh Rayeuk. Artinya, kalau seandainya itu perlu, nah. Teuma bak sawa na nyan hana teupat cit tanyoe. Talakèe bak ureueng jih. Nyang geujok bak sawa lé Allah Taala. Bak ureueng nyoe. Nyang penting lakèe ilèe, watèe ka talakèe, nyan ka geudeungoe lé malaikat. Talakèe aju ilèe, sawa nyan jok, jok. Ha. Nyan meunan-meunan kan. Nyoe. Ilôn baroe jih lôn deungoe-deungoe ata nyan teupeugah lé gurèe-gurèe teuh. Ha, nyoe uroe nyoe kana tanyoe pih ka tamudeb-mudeb meunan. Ha, tangieng teukeurah teuh, oh, kunyoe goe ata nyan lagèe meunan. Ha. Dan euntak ngon uroe nyoe mantong na cara ureueng jameun. Ureueng jameun teuh tajak u rumoh geuh, nyan geupuwoe keu tanyoe. Tanyoe jamé geupuwoe peue nyang na mudah geuh. Meunyo bandé geukumukoh, berarti geujok bandé barô. Ataupun geujok breueh barô bèk ilèe neuwoe, hai neupuwoe breueh meudua aré. Susah geuh keudeh meunyo han tacok. Nyan meunyo teungoh musém boh drien geujok boh drien. Meunyo na boh panah geujok boh panah. Nyang peugoe jih bèk soh jaroe. Tanyoe woe, nyan teuguwoe ureueng jameun nyang bak itangen geurandiek-geuranduek lheueh. Ha, leubeh bak ureueng meukat boh tutui. Peue nyang na geujok? Lé ureueng nyang na meuh, meuh geujok. Nyang keunan na meuh teuma hana teupuna geupeugah geujok, geujok jok. Ha, nyan pat na bak lôn bacut neucok neuwoe jok. Ha, jeuet-jeuet neupakèk kadang bak jalan. Na teuma ureueng meuseudeukah-meuseudeukah meuh. Hana. Ilôn nyoe kupeuleumah bak droe. Na. Hai. Kan nyan nyang keuneuk peugah. Nyang lôn keuneuk peugah, na ureueng lagèe ureueng jameun, hana teupuna saja nyan. Nyang na nyoe. Geutôk lam dompet, Abiya nyan pat nyang na BO. Ha, neuboh minyeuk-minyeuk moto bak jalan. Kiban taboh minyeuk moto bak jalan, paling na ibloe barang-barang kapan. Ha. Na perak, geujok perak. Ha. Putra nyang na muda. Artinya, nyan ata nyan geupeulahé-peulahé lé Allah Taala lam lungki, jangan pernah kita mengatakan hana kejadian meunan-meunan. Ureueng murah-murah hati nyang hana meuikat deungon harta dunia, maka selalu ada. Geutanyoe ngat bèk meubeban, lheueh tapeu-utang bèk taingat. Bék keu ureuëng nyan tapeu-utang. Nyang lakée mutang soe? Ureuëng. Tapeu-utang keu soe nyoe? Keu Allah. Nyan glah. Nyan tapeu-utang keu ureuëng, watée pakat bayeue dawa. Nan teuh peu-utang keu ureuëng. Tapi nyang keubeue buet tapeu-utang keu Allah. Ilakée lé jih, tajok. Pakon tajok? Keu soe tajok? Itanyoe nyang tapeu-utang keu Allah. Peue treuk makna peu-utang keu Allah? Kita mengutangkan ini, memberi ini karena perintah Allah. Nyoe pat lôn jok. Kon karena jih syedara tanyoe. Kon karena jih keluarga mak tanyoe, keluarga ayah tanyoe, tapi jih karena umat Nabi Muhammad lagi membutuhkan. Lam até tanyoe. "Wa aqradallahu qardan hasana." "Wa aqradullah qardan hasana" lam Quran. Utangilah kepada Allah dengan utang yang baik. Artinya, pinjami kepada orang-orang yang membutuhkan pinjaman. Jok, tapeugah lam até. Tajok bagaih nyan, nyoe pat nyang droeneuh lakée. Bék tatanyong pih geupeugah keudroe geuh, nyoe lôn bayeue até na beuh, gét. Ha, neupakék ju ilée. Ha, meuka neupeugah neubayeue, watée na neubayeue ndreuk. Ha, pajan nyang na bék susah neupih. Nyan tapeugah-peugah nyan bék susah, Allah Taala geucabot geutanyoe, susah bak geutanyoe. Ha, nyan meunyoe meunan kapeugah, ilôn pih hana kupeususah kah. Hai, damai tanyoe nyan, nyan kupeugah, ubé kupeugah, droe akai lagée soe. Ha, droe na akai lagée droe. Ha. Hana beban leubeh deh. Arti jih, itanyoe watée tapeu-utang lagée nyan keupada hamba Allah Taala, pakon tajok lam até tanyoe, "Ya Allah, nyoe lôn peubuet nyoe peurintah Droeneuh, lôn peubuet nyoe kareuna peurintah Nabi Droeneuh. Nyoe, ya Allah, ka lôn peu-utang keu hamba Droeneuh. Droeneuh nyang jaga, ya Allah." Selesai masalah. Watée peureulée geutanyoe kan ka taneuk lakée pulang. Ijih gohlom ipulang ipeugah hana. Itanyoe bit peureulée, nyan ilôn tiep uroe inoe kong nyoe. Trok u laén jak jok. Meuseu teukeudi ka peureulée keu seumeujid. Ka peureulée meuseu keu bilék, peureulée keu ureuëng nyoe, peureulée keu ureuëng jéh. Na meuseu ka geulakée lé ureuëng siat. Abi hana pulang siat. Hai lé lagée kupeugah bak droe, kuji amai keudroe kubacut-bacut. Oh, na nyang paih. Geupeugah nyoe biya nyoe teunan tulông jok. Hai nyoe bék treb lôn peugah nyoe péng nyoe rencana keu lôn jok keu jéh. Lôn jok keu pulan. Gét biya. Teuma nyang ka ata hana meuteuntée. Meunyoe geubri lé Allah Taala kan gajok gét. Nyan hana mudah putra keuneuk bi. Tapi tanyoe janji ngon gob, trok ureuëng laén. Trok ureuëng hana meutatune pih, ijok nyan ngon ngon paih. Bit-bit ngon ngon paih. Hanya keubutuhan awak nyoe tiep-tiep uroe nyoe. Teuh hana lôn teubiet-teubiet tao lôn duek di balek, teuh teungoh sakét. Kadang-kadang meulôn treun, kadang-kadang meuseu uroe Jumat meulôn treun hana idéh lôn duek keudroe lôn. Jadi ngeutô-ngeutô beuet. Sedangkan keubutuhan awak nyoe na. Pat tacok. Mi lôn jak-jak, na lôn jak-jak, meuseu teukeudi lôn jak. Ha, na taduek, na tameuduek-duek ngon ureuëng ataupun na taseumeubeuet, ya, geujok seudeukah lé ureuëng, cok keunoe lôn buet, jok keunoe bak Teungku Jai. Ha, lôn jok bak Teungku Said, nyang pat. Ha, mi seb alhamdulillah, mi seb ka peugah nyoe leubeh ka kubah. Ha, nyang keu nyang kupeugah sabe-sabe. Mi seb alhamdulillah, mi seb ka peugah nyoe leubeh. Ha, ka kubah. Ha, ka peuka-peuka meunteuk jeuet ka singoh lom. Ha, 'oh watée hana tateubiet pane, trok ureuëng keunoe. Geujak ureuëng keunoe kan geujak jok keu lôn. Geujak jok ubé paih-paih keubutuhan awak nyoe. Itanyoe mi hana peureulée hana. Memang ka beutôi nyan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Barô keujadian lom. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ureuëng jak beuet nyoe, tanyoe ureuëng jak beuet cit. Ha, geubantu lé Allah Taala, "Yaj'al lahu makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Nyoe na sabe-sabe. Barô keu keujadian. Nyang na manyak nyoe na ureuëng meukat boh drien, lheuh pane ureuëng nyang meukat boh drien jih nyoe. Lheuh pai geutanyoe manyak boh drien nyoe. Palaén tan boh drien, kana ureuëng nyang tijik-tijik kulét boh drien nyan keudeh. Nyang keujah han kubi teubiet-teubiet, keudeh le that pui eu. Até le that pui eu, susah geutanyoe. Ha, kai keujak keudeh nyang cék-cék nyan kai peugah, ya tanyong bak bunda. Nah, abi hana péng. Nyan berarti meunyoe kai tanyong na péng, nyan na pui lakée ya. Peugah lagée unda pane péng ka biaya, kayém putra geupeugoi ya. Ipat putra geupeugoi, lampôh teumeuji putra geupeugoi. Nyan mumon ata wakah Nabi geubayeue lom nyan, di bilék nyan geulabe geubayeue ka gatui unda. Ha, hang mungkin na. Tengok jak lom. Tengok meureumpok lom di jak dapur tanya. Nah, biar kana péng. Hok baru geupeugah hana péng. Ijak ureuëng kan. Yuna na geupeugah peugah. Oh lian ijak sigoe treuk. Biasa meunyoe ka ijak lhée goe na hak ayah nyan. Teuma jak peudeungoe bak tanyoe meusagai. Hana rencana ibi teukaroi peugah nyoe. Dudoe tijak kali keulhèe, tanyong na keupeue kali kah ka tanyong, tanyong ya. Peue peureulèe? Alhamdulillah. Di keudè kan hai meukat boh durian. Nah, ladôm aneuk miet kan? Iji han. Tapi bèk galak. Ka 'et nan. Beuna peugah bak lôn hai ya. Peugah, ya awak nyoe kan jak tanyong. Ipeugah na meukat boh durian keudè. Am nyang ka ipeugah nyan nyoe hawa. Bah meunan keudè. Tameudoa bak Allah Taala. Ha, bri rumpok pajoh, bèk weueh até. Lom muda lom lôn jak u Gumpang. Ha, jarai di Gumpang. Karab Maghrib lôn pajoh idang thé tiap. Lôn kalon teuk na boh durian bak binéh jalan. Tiap abang iba. Abi bloe boh durian saboh. Hana göt nyak boh durian nyan, nyan boh durian na tnom bang. Hana imeukat pat laén. Nyan kadang sikulét boh durian ilat-lat. Nyoe nyang biya boh durian. Ha. Hai karab Maghrib peue tadong, ka keuh karena ipak that-that dong, ka keuh dong. Ipajoh tok sini. Lôn tanyong dudoe ka trok ureueng keunan ramé-ramé. Hau ya jak, jak keunan lôn jak u Gumpang. Pajan woe. Meunyo até lôn woe teumalam, meunyo até teumalam singoh woe. Pane boh durian lôn nyan. Oh, nyoe boh durian inoe ya. Le mantong boh durian. Hai na até dua-dua boh teumpat. Na kubah galong 100 boh. Keupeue le that? Lôn puwoe kawan nyoe, ka itanyong-tanyong boh durian, lé tho meukat boh durian. Iji nyoe. That digé, kuaté kong nyoe ureueng meukat boh durian digé ku. Hai meunoe, sabat tiga ke bloe nyang han sek 500 ribèe. Padub saboh neukira, iyup bak Abia 27 ribèe. Nyoe ubé nyoe boh 27 ribèe kira sama rata. Jeuet lôn peugah 100 boh nyang ka sép. Padum droe pajoh. Leubeh kureueng na 300. Ha. Man ék sép, bèk tabagi boh durian. Ha. Taramah aneuk taboh santan beuleu. Asai kamoe bayeue boh durian ka jeuet. Ha, ilôn hana payah mamèh-mamèh that, bah. Ha, ilôn kupeureulèe beumurah, bèk trok 27. Ha, asai ka na asoe, nyang penting beuna asoe tapeumamèh ngon sakan tu. Ha, tangieng nyang göt bèe untuk padum boh. Jeuet biya tacinta. Lom dalam lôn. Nyang boh durian gob ka lôn kupeusan. Trok keudeh u Gumpang bangkung nyang péng 70 ribèe. Ya Allah, paki nyoe boh durian gob ka lheueh tapeusan. Kan jai droe ku teungoh beungoh nyoe. Alah hom tu kupike lom. Lalu kira meunoe, meunyo teukeudi kabit na boh durian hana ngon tabayeue, tatelepon ureueng nyan sagoe nyang tamutang dia. Ka geuh na. Malam lé duek-duek ngon ureueng nyoe Gumpang ka beungoh nyan beudôh baru treun. Poh 8 geuteulepon, "Nabi ya, boh durian nyoe ka lheueh tapeusapat indah han treun." Hana kuteupeue lôn kiban cara geupeusapat. Geupuwoe boh durian keunoe lé ureueng saboh moto Grand Max. Sama 200 boh leubeh. Watèe lôn keuneuk bayeue, hai pangkai ka na, ka na pangkai umpat. Teukeudi puwoe barang kapuwoe nyoe umpat jaminan. Kheun ureueng nyoe, "Padum péng?" "Hana payah, Abia. Pakon? Nyoe seudeukah ureueng nyoe." Seudeukah ureueng nyoe ka na miet nyoe ideh dayah. Kamoe pih hana meurumpok jak saweue. Meungkoh mantong han geutueng. Nyang taneuk peugah, mandum na hak. Nyan warazaqahu min haitsu la yahtasib. Ka na tageudeh nyan dan ka na talok. Ha, geupeugah peurumahan lé keuchik. Ha, soe-soe nyang na boh durian, nyang meuseudeukah ubé na kuasa, kamoe preh meulasah. Ha. Abia na ginoe nyoe mantong di Gumpang that treuk geutreun geupiôh inoe bak geutanyoe. Ha, ideh geupeugah peurumahan, geutreun ureueng i lampôh, euntak ngon keuneuk jak woe mantong na ureueng jak jok. Hai empat talong wak boh treuk. Na nyang payah kubah, sabab mantong ka leupah iwoe. Ata awak nyoe nyang keuneuk peugah, meunyoe tabloe na péng teuh. Trok 10 juta kadang meunyoe dub nan boh. Tapi 'oh watèe geupeumudah lé Allah, mudah. Nyoe nyang tapeugah-peugah tabi-tabi. Tergantung bagaimana hatimu itu terikat dengan Allah. Ia aneuk miet nyan meunyoe bit hana tabloe boh durian, nyan beuh-beuh hana mangat. Mengganggu, mengganggu ibadat ih. Nyan tinggai seumayang, tinggai keubeh boh durian. Ha, hai bukti jih meunan iteubiet sama jih peugah lom. Pajan lé keubloe boh durian nyan. Ha. Nyan beurangkapeue inoe dayah lôn ngieng lagèe nyan. Maka lé geutanyoe bèk susah-susah that-that ngon masalah donya nyoe. Artinya taci peuaman bacut-bacut, paleng kureueng ka han ék lé geutanyoe lagèe Abu Bakar, taseutôt cara nyang na bak Abu Bakar. Abu Bakar até geutanyong lé Nabi, "Meunyoe peue neukeubah keu keuluwarga neuh?" Lôn hana kukeubah sapeue keu keuluwarga. Nyang lôn keubah keu keuluwarga lôn, meunyoe maté lôn, aku meninggalkan bagi mereka itu Allah dan Rasul. Inilah martabat yang terlebih tinggi, yaitu martabat siddiqin. Tanyoe kan sering tageunggeut. Ureuëng siddiqin, peue treuk makna siddiqin? Tidak ada yang dia miliki kecuali hanya Allah dan Nabi. Kon keu droe geutok, keu gob nan. Geujak ureuëng ka meungadu, "Hai Nabi, Nabi pulan beuh. Bék bak lôn neulakée, lôn hana sapeue na. Bak Allah Taala neulakée." Hai kiban cara kulakée bak Allah Taala, bak kah kupeugah. Bak kah kulakée. Meunyoe teukeudi keuneuk lakée bak lôn, lôn hana kuteupeue jok. Meunyoe hana geujok di Allah Taala. Sama-sama tameudoa. Meunyoe memang ata droe na meulalui lôn, inoe tameudoa bak Allah Taala. Lôn kumeudoa, droe meudoa. Na nyang trok di teumpat nyan ikeue. Ha, lagée cerita Fudail bin Iyad. Gobnyan keuneuk jak u masjid. Na ureuëng jak klik bak jalan, jak seutôp gobnyan. Hai jeuet woe u rumoh. Gadôh guda ai. Ilôn hana kujeuet woe, ma pakon neuklik guda lôn ka gadôh. Man gadôh guda keupeue neumoe. Kon guda droe ku ilôn guda gob. Meunyoe teukeudi meunyoe kuwoe nyoe yue bayeue hana kubayeue. Ideuh ku ipoh ku. Man bagi, hai Fudail, neumeudoa siat. Guda lôn beu iwoe lom. Hai lôn keuneuk jak u masjid, bèk ilèe neujak, neubantu lôn ilèe. Hai tham. Geudong Fudail ateueh jalan, ateueh jalan nyan geudong. Ya Allah, neupulang guda jih. Di sampéng na guda. Guda nyan kadang ka bunoe ka idong nyan. Karena itu nyang hana deuh tangieng lagèe aweuek bak jaroe. Ha. Na guda inan saboh. Nyang pat teupeu guda geudong. Oh, nyoe guda lôn. Wai awak gah. Lé aulia-aulia nyan teuh geumeudoa geubi langsong lé Allah. Pakon geujok? Karena geulakèe kon keudroe. Geutanyoe peue nyang talakèe hana trok-trok karena buloe droe teuh. Tapi tanyoe watèe tamita péng peureulèe keu aneuk na sabé kah? Meunyoe tameulakèe bak Allah, tamita lam donya nyoe untuk keubutuhan keuluwarga, sabé geubri lé Allah, bukti jih breuh na i rumoh. Adak hana-hana pokok jih na. Nyan inan taciék bacut-bacut bèk reugoe tabeuet, tasimak, tabeuet, tabeuet, tamai keu aneuk tanyan. Ya, maka itulah orang yang siddiqin. Dan mengerahasiakan martabat ini, yaitulah martabat yang lagi akan datang. Dan mengiringi akan martabat yang kedua, yaitu martabat yang lagi akan datang pula. Man dua boh martabat treuk, bunoe geupeugah manusia ka geubagi lhèe. Saboh ka lheueh geupeugah, yaitu, ya, termasuk salah satunya Abu Bakar. Man nyang dua boh golongan treuk pat, nyan akan geupeugah ukeue. Ha, akan dibicarakan pada bab yang akan datang. Ha, sabda, pada bab yang akan datang pula. Dan datang Saidina Umar radhiyallahu an kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa putranya, separuh hartanya. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Apa yang kau tinggalkan bagi ahlimu?" Maka jawabnya, "Separuh hartaku, separuh harta yang hamba tinggalkan bagi ahli hamba, ya Rasulullah." Lé Abu Bakar ka geujok mandum. Bang geungieng lé Saidina Umar, Abu Bakar peue nyang na geujok. Saidina Umar yue Abu Bakar bacut, nyang geumé siteungoh. Geutanyong lé Nabi, "Peue treuk na neukeubah keu keuluwarga nyoe ka na jok mandum keunoe?" "Hana kujok mandum, Rasulullah, siteungoh mantong kukeubah ipat." Na tinggai keu awak nyoe siteungoh. Artinya, menurut martabat. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun, "Beramallah semampu yang kamu bisa beramal." Tapi meunyoe hana tapaksa-paksa. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, kadang-kadang meunyoe na beuet Jumat ukeue, alhamdulillah, insya Allah sang Jumat ukeue mantong beuet meuteugah teuk. Ha, lam buleuen lhèe nyoe neuék beuet lagèe biasa, nyang buleuen sa neuék beuet lagèe biasa. Ha, meunyoe hana keucewa ku ilôn. Lôn mita gurèe gantoe cula calo tapaksa gob tayue seumeubeuet, hidrom pih bèk lagèe aneuk miet. Ha, gadoh jak tanda-tanda mantong gob. Ha, biah hana. Bèk neujak beuet keu lôn. Sabab barangkasoe seumeubeuet kitab nyoe geubaca. Ha. Man hon jam ya, na cara lôn yue. Ha. Karena hana trok tawoe, na meudet jeuet tawoe. Ha, teuma karena han trok tawoe, nyoe, karena ka toe that, kadang-kadang Jumat ukeue, ha, tameudoa beuna teuh, bak thé taék. Nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh, tanyoe mulod jadeh tanggai 31 buleuen 1. Ha, neutuléh laju tanggai, geutanyoe maulid tanggai 31 buleuen 1. Berarti seucara tanyong keadaan, tanyoe peunutôp. Ha, teuma maulid kiban tapeugét, ha, tanyoe lagèe biasa tapeugét persiapan keudroe teuh, tabaca ju keudroe teubacut-bacut ngon lancar tabaca. Geutanyoe bak maulid nyoe teutap talanjutkan membaca razia salawat. Taundang Abon treuk, tapeugah-peugah pengumuman, tapeugah-peugah. Tanggai 31 nyan treuk pajan teuntée tapeugah keulai. Cuma nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh lom, beuet bék neupré-pré, neumusyawarah kiban nyang mungken, keu masalah maulid nyan tanyoe tapeugét lagée biasa, ilôn biaya bak ureuëng droen hana lôn peugah, hana lôn lakée, sabab khanduri maulid nyan kon keu lôn. Takhanduri keudroe, takhanduri segala arwah. Karena bak malam maulid tanyoe, tieb-tieb maulid tanyoe na tasamadiah keluarga, tasamadiah keu almarhum-almarhum droe teuh. Bak soe nyang jeuet neupeugah, neupeugah khanduri maulid. Kadang soe tu'oh na syedara tanyoe keudeh meuseudeukah neuteurimong ju lé siat. Peue geujok breueh kadang meudua aré, geujok péng kadang meu-20 ribée. Na le jamé, hai tanyoe jamé lagée biasa, ilôn nyang bék na pakat lôn khanduri maulud. Gena, ala kadar nyang bék rôh lôn. Meunyoe pakat khanduri maulud ala kadar, khanduri droen. Ilôn khanduri keudroe. Hana kadar jih keu maulud. Keu tapeusunat aneuëk, hana péng tajak mutang. Masa keu Nabi hana jeuet? Dan gohlom pernah tanyoe terutang sampai jeuet keu malée teuh. Siat tamutang keu maulid. Insya Allah Taala dua lhée malam ka glah utang. Sabab ureuëng nyang peumulia Nabi, pasti han geubi kanjai lé Allah. Cuma bak-bak ureuëng nyoe, neupeugah, neuék beuet beuramé-ramé. Sabab ngon ramé saudara tanyoe ramé tapeugah haba le deuh solusi. Man ho neujak biya na cara lôn Jawa siat. Berarti lôn beurangkat tanggai 2 buleuen 1. Lôn woe, ilôn kujak pajoh bu mulod. Nyan tagun ju lé ureuëng droe, meunyoe ka masak kupajoh, meunyoe teuka di hana, ka tateundeuk saban-saban. Berarti insya Allah Taala, treb bacut acara, bunoe ka lheueh trok ureuëng nyoe ka geujak peudeuntée, ka trok geujak tueng. Berarti insya Allah Taala beurangkat, hai lôn lagée haba nyan, bak soe nyang jeuet lôn peugah, lôn peugah. Droen pih lagée ceurita nyan. Kadang-kadang na ureuëng nyang jeuet talakée bantu na syedara, tapeugah nyoe na maulid. Nyang pajoh maulid di tanyoe, teutap beungoh lé geutanyoe tabi bu ureuëng dayah. Kan dayah droe teuh mantong. Aneuëk yatim nyang na lam gampông bi bu mandum. Tiga ngon aneuëk miet nyang na bak dapur umum, aneuëk miet droe teuh. Nyoe awak nyoe pajoh ju bu jai deuk. Tameukhanduri tanyoe keu Rasulullah. Dan tajok khanduri nyan keu aneuëk miet nyang ka geuakui aneuëk Rasulullah. Ureuëng jak beuet. Nyang tabi khanduri tanyoe dayah Babu Salam, insya Allah mandum. Dayah Abi mandum. Dayah Tumah mandum. Dayah Ayah Hasan. Soe nyang neukirém, sabab ureuëng nyan ureuëng inong. Dayah Droti. Dayah Abi deh. Artinya dayah Jeunieb, dayah Lheueh. Ban padum droe jamé, kadang na meudua ribée droe keu awaknyan. Nyang keu nyan jamé deh. Tameukhanduri tanyoe keu awaknyan. Man tasadaka barangkasoe mantong nyang meuseudeukah, leubeh-leubeh tasangkot seudeukah tanyoe nyan keu khanduri maulid, keu soe tameuseudeukah? Keu ureuëng jak beuet. Nyan lagée tarehab Ka'bah, kan saboh pingan bu tabi. Tabi ié keu ureuëng jak beuet saboh glah, sama lagée tarehab Ka'bah 70 goe. Padub pahala nyang teuduek pih. Irehab Ka'bah sithon sigoe, hai peuruh tanyoe lah. Nyan ban janji Rasulullah. Semoga geupeumudah urusan lé Allah. Ilôn lôn meudoa, droe lôn meudoa, peumudah rezeki mandum tanyoe geubri lé Allah. Tameucéléng-céléng péng ju bacut-bacut sapo. Neumeuripée-ripée ju bacut-bacut sabé keudroe-droe neuh. Soe nyang keutua, soe nyang bendahara, nyang teuseurah bak droeneuh. Aneuk miet TPA tiga. Tiga ngon mulod nyoe. Jadi, bék lé that cantui, sabab panitia-panitia thon. Berarti aneuk miet TPA nyoe treuk geupeugah lé gurée droe. Mungkin na duek ngon wali murid. Man pakiban, nyan musyawarah ngon ureuëng nyoe treuk. Hai mungkin minggu-minggu ukeue, ka na rapat ureuëng TPA. Nyan keuh nyan nyang jeuet tasampaikan. Tameudoa bak Allah Taala beugeubri keumudahan. Óh lheueh nyan, pai likot bak lumboi 116 tamah seulaweuet saboh treuk, yaitu nyang geuboh nan deungon seulaweuet munjiat. Nyoe seulaweuet nyoe yaitu teujadi di saat teujadi angén iqlabiah bagi rombongan wali Allah bak teungoh laôt hana saho jak lé. Nyang deuh kapai sikeuneuk beureutoh. Ha, tibiu treuk keuneuk lham kapai. Dudoe tiba-tiba lé Syekh, soe nan Dariri, Musa Dariri, gobnyan teungeut deuh lam kapai. Lam masa teungeut lam kapai nyan gobnyan trok ureuëng. Meunyan peungaku lé gobnyan adalah beliau bermimpi didatangi Rasulullah. Geupeurunoe seulaweuet lé Nabi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha," ataupun "tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat," sampai ngon habéh. Adak inoe pih hana geutuléh habéh. Nyan geuboh nan seulaweuet munjiat. Siapa yang membaca ini salawat? Berapa banyak? Barangkasoe mantong nyang baca, ureuëng nyang na lam kapai nyan, watée nyan nyang teujaga geupugoe ureuëng mandum baca ramé-ramé. Ha, 300 goe sapo geubaca, dudoe geuthée sigoe ka trok bak binéh dah. Ha, ka trok bak binéh laôt, artinya ka trok u darat. Ha, nyan seulaweuet nyang barakah. Ha, nyan seulaweuet nyang jibaca-baca lé awak nyoe malam Jumat. Ha, na seulaweuet tamfarjiah, yaitu ataupun seulaweuet nariah tanyoe kheun. Ha, na seulaweuet nariah, seulaweuet munjiat. Ha, nyan nyang jibaca lé awak nyoe tiep malam Jumat dan até ék beuet. Ha, jadi ureuëng nyang baca seulaweuet nyan hana pernah dengan balasan Allah dengan jahin Nabi Muhammad, han geupeususah, han geuikat geutanyoe dalam dunia lé Allah dengan masalah. Salah ju deh, droe tu. إن الله وملائكته يصلون.